Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu. Égbé tɛnígbe azǎn 25gɔ́ gbe ɖo zǒsun ɔ́ mɛ ɔ́, mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planɛ́ti e nɔ ylɔ́ ɖɔ Mɛklwíi bó nɔ ná mɛ nǔnywɛ́ zinzin ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá mi, bɔ nǔ e mi ná ɖɔ, nǔ e kɔn mi ná nɔ midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alǒ asi mitɔn kpó gɔ́n ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí mi kpatɔ́. Ényí dossier ɖé mi já yi gérer, alǒ contrat ɖé mi já signer, bɔ midɛɛ kpó asú mitɔn kpó asi mitɔn kpó já bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná jɛ jí nú mi. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, nǔkíko awǎjijɛ ná nyí towe ɖo égbé, ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é ná nylá nú we ɖěbǔ ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ planɛ́ti Mɛklwíi ɖokpó ɔ́ ka ɖo ɖiɖɔ jí ɖó è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ ɔ́, akwɛ́ ɔ́, wǔvɛ́ tɔn ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé dín ǎ. Amɔ̌, mi ma ka ná nyɔ́ bló ǎ, mi ná lɛ́ zán gbɔ. Ní é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí nǔ ɖokpó ɖě ná dó tagba mi kpowun wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu zɛ xwé wú ɖě mi lɛ́ bɛ́ bǐbló din ɔ́, é ná zɔ́n bɔ kíkló ná byɔ́ lan mitɔn mɛ, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planɛ́ti e nɔ ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná dó alɔ mi bɔ nukɔn yi ná tíin mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 66, ní mi já xo loterie ɔ́ nɛ́. Hwɛ mɛ ka nyí Taureau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ planɛ́ti e nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn asú kpó asi kpó e ɖo tagba jɛ wɛ lɛ́ɛ ɖó kpɔ́, bɔ è nǎ se yěɖée sín gbe, bó ka ná lɛ́ vɔ́ yí wǎn nú yěɖée, bɔ mɛɖée sísɛkpɔ́n sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ nyí nǔ bó ná lɛ́ jɛ jí nú yěɖée tawun. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó astre we atɔn mɔ̌ wɛ ɖo fínɛ́, bó ɖo ɖagbe wa nú we ɖo wǎn yí sín akpáxwé, bɔ mɛ nɛ́ asú nú we ǎ, mɛ nɛ́ asi nú we ǎ, ɖibla kpíkpétɔ́. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planɛ́ti Jupiter ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí já wa nǔ ɖagbe nú mɛ, bɔ akwɛ́lixo sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́ e ma ɖó nukún tɔn è nǎ nyí mimɔtɔ́. Mɔ̌ è nǐ ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è mɔ akwɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è nǎ zán gbɔn mɔ̌, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Planɛ́ti Jupiter ɔ́ ka ɖiɖɔ jí ɖó è nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, ɖagbe ná tíin mɛ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. È wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ ɖó ayixa gěgé, linlin gěgé ná wá ta towe mɛ. Linlin élɔ́ lɛ́ɛ gěgé ka ná tíin bɔ a lɛ̌ vɔ́ sɔ́ ɖó azɔ̌ towe kɔn bɔ é ná ɖó nukɔn yi nú we. Wěkwín a nǎ zán ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 45gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planɛ́ti e nɔ ylɔ́ Vénus ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná tɛ́nkpɔ́n, bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ná se yěɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ hwɛ ní ma ɖó nukún wǎn yí sín xó ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planɛ́ti e nɔ ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná nylá nú we ɖěbǔ ǎ. Amɔ̌ planɛ́ti ɖokpó énɛ́ ɖésú ka nɔ lɛ́ vɔ́ dɔn mɛ ɖó akwɛ́zínzán gidigidi mɛ, akwɛ́zínzán ma ɖó nukún tɔn mɛ ɔ́, é nɔ lɛ́ dɔn mɛ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ bɔ ayi mɛtɔn ɖó ná ɖo te. Ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí nǔ ɖokpó ɖě ná mɔ ɖo égbé ɔ́ wɛ nyí nǔcikɔ ɔ́, é ná dó tagba kpɛɖé nú we ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ nǔ ɖěbǔ bɔ a jǎ ɖe tɔ́n, nǔ ɖěbǔ bɔ a jǎ bló ɔ́, ganxixo élɔ́ mɛ din hwɛ ní lɛ́ nɔ te kpɛɖé, bó tunwun ɖɔ jí ká jɛ azǎn 3 gbe, azǎn 4 gbe a ɖǒ tamɛ linlin ɖěbǔ ɖó azɔ̌ towe alǒ ajɔ̌ towe sín nukɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín a ka ná bló wɛ nyí wěkwín 40gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ta ɖagbe ná tíin nú we. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní cɔ́ miɖée, ɖó nǔ ɖokpó ɔ́ bíbló, nǔ ɖokpó ɔ́ ɖuɖu, nǔ ɖokpó ɔ́ wiwa hwebǐnu ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é nɔ lɛ́ wá nyí nǔ cikɔ nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí agǎsá bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, linlin towe bǐ xwíí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ kpé mɛ e ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖó wǎn yíyí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a ka ja kpíkpé gbé. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Planɛ́ti Jupiter ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná dó alɔ we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bónú é ka tlɛ jló we bɔ a nǎ byɔ́ akwɛ́ nyinya wɛ ɔ́, a lɛ̌ vɔ́ byɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, banque towe ɔ́, alǒ mɛ e nɔ nya akwɛ́ nú we ná lɛ́ vɔ́ yí gbe bó ná lɛ́ nya akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn nú we. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a nǎ ɖó linlin tɔn, nǔ ɖěbǔ ɖě a nǎ ɖɔ émí ná bló ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná ɖó ɖuɖéjí nú we ɖo azɔ̌ towe alǒ ajɔ̌ towe sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mi tɛ́nkpɔ́n bɔ kɔndókpɔ́ wá ɖe din, bɔ awǎjijɛ wá tíin ɖo hwɛndo mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ sun ɔ́ kpódó planɛ́ti Vénus ɔ́ kpó ɔ́, yě mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ ɖo kpɔ́ ɔ́, yě ɖo bǐbló wɛ bɔ hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́, a jɛ fí ɖé ɔ́, wǎn yí ná tíin nú we, bɔ gbɛtɔ́ ná mɔ we bɔ nǔ towe ná jɛ étɔn jí. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖó akwɛ́zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n, akwɛ́zínzán ɖó jlǒ mɛtɔn mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ná. Má ma nǔ e ma ná xɔ bɔ é ná wa nǔ jɔ nǔ mɛ ǎ, è nɛ̌ bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ xɔ, bɔ é ná nyí ɖɔ jí akwɛ́zínzán ɖó vɔ̌tɔ́ mɛ xó é ná wá nɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí Lion ɔ́, a ɖo nǔ ɖěbǔ sentir wɛ ɖo agbaza mɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ ní ma lɛ́ vɔ́ xo nǔ kpɔ́n ó, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó yi kpɔ́n, bó yi dotóxwé, bónú nǔ ɖě wɛ wa wɛ è nǐ kpɔ́n bó gbéjé lanmɛ towe kpɔ́n. Ní azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó Ɖěe a lɛ̌n ɖɔ azɔ̌ émítɔn ná yi nukɔn gbɔn ɔ́, ɖěe a lɛ̌n ɖɔ émí ná wa nǔ lɛ́ɛ gbɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún ná cí gbɔn mɔ̌ ó. É kún ka ná wɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ décourager hwɛ ní lɛ́ vɔ́ cí te ɖó hwɛɖée wú. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí 80. Wěkwín énɛ́ wɛ a nǎ zán bɔ ta ɖagbe ná tín nú we. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖó ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ xó jɔ xó nú miɖée. Mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná se miɖée sín gbe, bó ná ɖɔ xó ɖó fífá mɛ. É ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo fínɛ́. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jló pɛ́pɛ́pɛ́ a nǎ mɔ akwɛ́, có a ka lɛ́ vɔ́ mɔ akwɛ́ ɔ́, mɛ bǐ ɔ́ tunwun ɖɔ jló hwɛ mɛ e nyí Vierge ɔ́, a kún nɔ bló nǔɖé sín ama lin tamɛ kpɔ́n ó. Hǔn égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ lin tamɛ gěgé cóbó ná ɖe akwɛ́ towe tɔ́n. É ka ná zɔ́n bɔ a kún ná jɛ axɔ́ mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖésú a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló nǔ ɖokpó ɖě ná dó tagba nú we ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jló a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú xomɛsinsin a nǐ ɖe kpo, zǐngídi a nǐ ɖe kpo. Má ma nǔ ɖěbǔ ɖě a nǎ ɖɔ émí ná bló bɔ é ná nyí zǐngídi xó ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, hwɛ ná ɖó winnyá, winnyá ná wá nyí towe, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Nú mǐ ka lɛ́ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ rhume, lɛ̌nkpɔ́n, nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ toux, nɔ lɔ kpɛ́n, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ná dó tagba nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ 54. Mi mɛ e nyí Balance lɛ́ɛ, bó nyí nǔdágan lɛ́ɛ, mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mi nɔ tunwun ɖɔ awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin kɔndókpɔ́ ɖe. Nǔ e è nǎ bló nú asú mɛtɔn bɔ vǐví ná tíin, nǔ e è nǎ bló nú asi mɛtɔn bɔ vǐví ná tíin ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná ɖibla nyí biblótɔ́ có ɔ́ xomɛsin kpɛɖé ná wá. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí mi ná kpé mɛɖé égbé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí mɛjɔmɛ bɔ ɖagbe ná tín nú émí ɖo gbla tɔn mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖokpó ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló xomɛsin ɔ́, é tlɛ wá zǎn kún ná kú dó mi ó. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló nǔ e a nǎ xɔ bɔ é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ axi, nǔ e a nǎ xɔ bɔ é ná hú gǎn akwɛ́ e ɖo akpo towe mɛ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Má ma ɖɔ émí ná xɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ján wɛ, hwɛ ní bó tunwun ɖɔ jló axɔ́ mɛ nɛ́ émí já dó ta nɛ́. É kún ka sɔ́ lɛ́ nyí ɖagbe nú we ó. Gbadanu ɔ́, a sixú tɔ́n bó yi ɖu nǔ, bó kplá mɛɖé bó yi ɖu nǔ xá, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú we. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a ɖǒ linlin ɖěbǔ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí wiwa bɔ ɖagbe ná tín nú we ɖo akpá énɛ́ xwé. Bɔ hwɛ ní tunwun ɖɔ jló linlin ɖě a ɖǒ ɔ́ ɖěbǔ nɛ́ a sɔ́ ɖó azɔ̌ towe kɔn ɔ́, alo ajɔ̌ towe kɔn ɔ́, é ná ɖó ɖuɖéjí nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔn kléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ wɛ, bɔ awǎjijɛ ná tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète Mercure ɔ́ ɖésú lɛ́ vɔ́ ɖiɖɔ jló dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún ná lín có a nǎ mɔ ó, ɖó planète Vénus ɔ́ ɖésú ná dó alɔ we gɔ́ ná. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète Mercure ɔ́ nu we nɔ wɛ. É ná zɔ́n bɔ akwɛ́ ɔ́ a nǎ mɔ ganjí. É ná zɔ́n bɔ a nǎ mɔ ali ɖagbe, bó ná mɔ akwɛ́ ganjí. A ma ka nyɔ́ bló ǎ, xóɖiɖɔ towe, walɔ towe ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ nǔ bǐ xwíí ná lɛ́ gblé dó we. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Nú mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló nǔ e nyí atínsínsɛ́n, nǔ e nyí mǎ, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ a nǎ ɖu égbé tawun bɔ é ná nyɔ́ nú we. Amɔ̌ nǔ e nyí ahan syɛ́nsyɛ́n, nǔ e nyí tabá, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ hwɛ ní jó dó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló nǔ e a ko sɔ́ ɖó te, nǔ e a ko bló wá yi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé lɛ́ɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ganxixo élɔ́ mɛ din a nǎ jɛ le tɔn ɖu jí. Wěkwín a ka ná zán, é wɛ nyí 25gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tín nú we. Mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn tagba wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí nǔ ɖokpó ɖě ná zɔ́n bɔ tagba ɔ́ ma ná sukpɔ́ ǎ, é wɛ nyí ɖɔ jí mɛ ɖě ɔ́ ɖésú ɖo xó ɖɔ wɛ, hwɛ ní tɛ́ tó bó se xó tɔn. È ma ɖɔ dandan xó e ɖɔ émí lɛ́ɛ ɖe ɔ́ jí jɛ́n é ná gbo dó ó. Hwɛ mɛ ka nyí célibataire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, wǎnyíxó ka ná jínjɔ́n mi tɛ́ntin bɔ é ka ná lɛ́ vɔ́ nyí nǔ ɖagbe nú we, bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖo Sagittaire nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, ɖó mǐ mɔ ɖɔ jló akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ wɛ a nǎ nyí zǐnzántɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú we kpɛɖé, hǔn a nǎ senti fatigue kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jló a kún ná jáflá ó, a kún ná jó hwɛɖée dó ó, ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we. É ka nyí ɖɔ wǔvɛ́ sukpɔ́ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è nǎ jó mɛɖée dó ó. È nǐ lɛ́ vɔ́ cí te ɖó mɛɖée wú, bó lɛ́ ɖó akɔ́nkpinkpan. Nukɔn yi ná tín nú mɛ. Wěkwín e ka ná zán ɔ́, wěkwín 41gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Mercure ɔ́, Planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó yě ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ xó ɖo yěɖée sín gbe mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ nú we ó. Planète Saturne ɔ́ ka ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná dó tagba kpɛɖé nú hwɛ mɛ nɔ tín tamɛ, bɔ a jǎ bló nǔɖé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ éo, ma bló, ma bló, a nɔ ba bló ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwɛ mɛ mɔ̌kɔtɔn a ma nyɔ́ bló ǎ, akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ a nǎ hɛn gblé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ e ma kpɛn ǎ, nǔ e ma nyí nǔɖuɖu kpinkpɛn, nǔɖuɖu e ko ján dín, bɔ é nyí mǎ tɛn ján énɛ́ ɔ́, hwɛ ní ma ɖu nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé gbadanu bó mlɔ́ ayǐ ná ó. Nǔɖuɖu ɖě ná kpɛ́cɛ́ bó ná nyí ɖo léger, bɔ é ma ná nyí nǔ jɛgi ǎ, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ ɖu égbé gbadanu bɔ é ná nyɔ́ nú we. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ tlɛ wá, xó ɖěbǔ tlɛ wá hǔn, hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ cóbó bɛ́ xó ɔ́ ɖiɖɔ, è ma sɔ́ nǔ ɖěbǔ jajaja bó bló. Wěkwín a ka ná zán wěkwín 30gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá, é wɛ nyí vɛ̌dónúmɛ. A nǎ dó vɛ̌ nú asú towe alo a nǎ dó vɛ̌ nú asi towe, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ba bó ná da ayihún, bɔ a mɔ mɛ lě ɔ́, a da ayihún xá ɛ, a nǎ jó dó. A ma ka nyɔ́ bló, a nǎ jɛ mɛɖé jí bɔ kɔlílɛ́ ɔ́, é ná gló hwɛ ɖésú. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó, ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá fínɛ́, ɖó famille sín xó ɖé ná wá ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn gbɔjɛ́ kpɛɖé, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin émítɔn lɛ́ɛ gěgé ɔ́, émí ná kpé wú bó ná sɔ́ ɖó te, bɔ ɖagbe ná tín nú émí, bɔ nukɔnyiyi ná tín nú émí. Mɔ̌ jɛ́n nǔ gěgé ná tín bó ná lɛ́ vɔ́ kpa émí ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé ɔ́ nɛ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ, xomɛsin ná wá, ɖó étɛ́wútu, jalousie ɔ́ ná sukpɔ́, wǔhwínhwán ná sukpɔ́. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Poisson, bó ma ɖó asú ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó bló hwɛɖée ɖó, bó nyɔ́ kpɔ́n. É ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí towe ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Nǔ ɖě mi lɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐ xwíí blótɔ́. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ kpódó lanmɛ ná nɔ ganjí kpó ɔ́, bǐ xwíí wɛ ɖo zɛ̌nzɛ̌n. A ma ɖo ganjí, a sixú wa azɔ̌ ǎ. A ka wa azɔ̌ ɔ́, a hɛn ɔ́ a nǎ bló hwɛɖée ɖó. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó émí wlí bo nú émíɖée ján wɛ, ɖuɖéjí ná nyí émítɔn ɖo dandan mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 56. É wɛ hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́ a nǎ zán, bɔ ta ɖagbe ná tín nú we. Dǎ mɛ e ɖo abǐta, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́ ní nyí fífá nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.